Pagi ya teman-teman, hari ini aku mau ngemil ini pare, tomat, ada ayam, juga ada sambal. Doa dulu ya. Mari ngemil parenya. Udah.